En ce moment, il y a beaucoup de petits chats. Ils gambadent, ils se lèchent sur les routes innocents et charmants. Ce matin, du haut du pont, les garçons plongeaient. Arrêt, belle nage, regrets à peine de rester sur le rivage. Harmonie nocturne, inoubliable froideur du bleu marine, tendresse des Écossais déteints, repos sans sommeil, bleus ardents des nuits plus forts que des verrous, nous n'avons peur de rien. Ce n'était pas Pâques fleurie trop tôt. Feu, quand même, surtout chaleur en nous, les fins artisans accourent. Oh, menuisier, voix chantante, je me retourne, tous les sièges sont raccourcis, aucun homme ne peut s'asseoir. Grillagiste, enfantin, avec tes carrés verts, et pour la fin, le jardinier. Applaudissons, le gazon pousse. Sur chaque brin d'herbe ce soir, nous ferons pluie. On est fort. Café, thé me ramène vers vous, ma délicieuse ombre. Êtes-vous contente? Sur la terrasse en robe du soir, sans les perles, la dame pensa s'asseoir, mais la jeune Andrée vint lui parler. Encore des bohémiens, des chiens qui aboient, les cris des enfants se poursuivant. « Comme c'est bien, » dit la dame, « promenons-nous autour du château. Les beaux jours, doux galop de Dinah. Je me souviens d'un croquet cousu sur l'herbe au soleil pour orner une robe d'enfant. Chien du voisin, le jour vous aboyez sans savoir pourquoi et la nuit moins inutilement, surtout lorsqu'il fait très noir et que je veille en compagnie des livres, ces deux fleurs. Ce qu'on aime en vieillissant, on le préfère de loin. Un dimanche, soleil, calme, fête chez les voisins. »